Norok bo joto nong waise nukhana Facebook te YouTube rogo kokborok viral video ebake wansa sela bai chini tiprajuk beri tonglagi manjagi hinmani rokno. O viral video go jesukphana ngi mano tabok nini girlfriend boyfriend celebrity actor actress nung ang jesukphana ngi mano phiaba tabok jeng kokti sathai klai go abo hai video rokno sabo viral khaitong tangi khaitong tamuni bagi khaitong chini tipra sarokni obo hai video rokno viral khaigi bo tamo man bini purpose tamo phaidi jeng chini otini ni content video ni bisingtei saiman laibano am haino party mung phiaba bui rohma bai bui request khame bai bui ni mukhangno tei gobang kukno video rok snam layo belakheno khuk tei kok maya social media o am hai khuk rok ni kok caption silai viral khlailai man nuk tongo views mana bagai sini operasinya takut menurut nomor video tata viral video itu juga last nang nang itu detail sana bin bumong bobo paran itu kan detail sana jadi ni tolong komen ke dan jadi pernah fake ini arti hasteo kebang ma am hai youtuber rok om hai no mazra mani mano abagino hoza tongni bui sama baya khuk phaitei shawoi shnamoi pirma baya kya ba yaglo kerang raidani kotor kuk alomni mazra mani mano norok no pilawo no sanani muchugo ani kokno norok kaham ke khanandi o videos namjakmani engkha je creator rok chini creator rok Facebook YouTube rok videos namnai rok borok limit cross khlaigai je khuk hamya sawi videos namani abono tei salainei borok tangi obai videos namui tong teibo sanani muchugo ang borok no kuno jolegei videos namani ya ang borok no jole mani bekrei eba borok bo ano jole mani krei jeng o videos namani engkha chini tipra sabai tipra sa engei je videos namlai thanio mistake nglai tonglai mani abono si ang borok no borok ni mistake no kisa hunugui rena bagai si o video no mas namo ang norok no koinai norok o video no paya sak jora no skip khaya kare naitung na bagai tamani hinke o video belike no nangkukmani topic no teino videos namjak abo hai videos namnai rok sabo hnei jeng wan sogui naikhan ke din phaike nong chini tipra sarokni tongmung sitra tonglai mani chalai mani obo hai rok din phaika hinke no brum brum viral ungui tongmani jeng nugui ni tongo aroni bisingo chala hinke bhei besa ganang de tei beri sikla bai tonglai go chalai go beri hinke beini bosongni wan sa chala rok bai tonglai mani chalai mani jeng din phaike no video viral ungmani nugui ni tongo aroni bisingo je obai tongmung sitra tangai tongnai rokno sari rona bagai obai je tongmung sitra tangnai rokno chajaya ungui no borok obai videos namo borok wan sokmani hinke obai ke videos namui viral khlaikan ke borok no obai video rokno nugui borok ni tongmung sitra no yakari rinai hnei wan sogui borok obai videos namlai mani ঠিক नोंजोंबो बुजियो borok obai video viral ungui tongmarok no chajaya ungkhaba kaisa kaini videos namai rokha kuno kokrei phiaba aboni porese borok ni nahormung eba ke videos namani chaya lama dige nahoroi thango abo ungkha views जों जतनो साइमनो नों जेसेकफानो गाहाम लामा हिंगै गाहाम भिडियोस नामै तंदि निनि भिडियो भाइरल उंनानि कुनु ग्यारेन्टी सिकरै फियाबा नों अबाहायरकनो भिडियोस नामै तंखायनके निनि भिडियो लगे लगे से भाइरल उंगै थांगो आबनो तै कायसा आं एग्जांपल रना बागै कायसा YouTube चैनल कताल खलगै कायसा भिडियो अपलोड खलाय रखा फियाबा आबो 5 दिन काखा ताबक जरा तै व्यूज बकरै कुनु इम्प्रेशन बकरै ऑडियंस तो तमा ननो YouTube से सपोर्ट खलाया आबोनि बागै निं जे कताल YouTube चैनल खलगनाय रक एबा खे कताल क्रिएटर रक बरक अबाहाय भिडियोस नाम थानिवक कलगै थांगो tabok baksa borok wan sogui tongnai nungkhe bahai asuk bini bagai kaham ke saiman kharok honoi ang sanamo chugo jengbe ekdino obohai videos nami phaijak phiaba borok ni video bai chini video no compare khlainai khan ke jeng chini je kono video ni description rogo obohai original video ni link rok provide khaimani gărei tei chini video go norok kebono personal attack khaimani nugya khanai chini video norok sudu nugui manai entertain purpose ni bagai social message ni bagai tei bo gobang norok muni gothokni bising tei srengmung manjak nai chini video norok nugui mannai phiaba borok ni video no kaham ke wan sogui nai khan ke borok ni video ni bisingo kuno srengmung manjak nai gărei kuno social message gărei kuno entertain gărei sudu tongkhain ke borok ni character no hamya sanani hamya snamnani asukse abono content hinyable khoroksa youtuber eba ke creator ni samung ungkha nijeni talent no lukorok no phunungnani nini funny video ni through lukorok no entertain khainani motivate khainani teibo kwbangma hija kothmarak no lukorok no explain khaisanani obosi khoroksa creator ni samung ke boni character no hamya sanani hamya snamnani obo creator ni right go grei phiaba norok obahay ni jodi se videos namnai hinke norok na ang koyekta point sanai abono norok follow khainani try khaidi
tamoni hinke jingle sakangni chibingni obohai videos namui paijakba norokno obohai ke hamya lama o tlangna muchugya aboni bage ang norokno koekta point sanai tei norok future o obohai video kwbangma nung snam kainke buinono sabo jolegoi tong sabo nono target khai tong obono nung to sia nung to haini videos namnai yakairnai bas aboni bage norokni live belai keno danger ok lai thangnai faidingke norok obohai rokno banchinan ke norok tamo khaina nangno abono salaiwanu number 1 angka nung je obohai photo video rok viral ungui tongmano snamna hini wansogui tongkhanke o photo video busuk jorate ketal busuk jorate kesam abono nung cheri nai thai klaigo tamoni hinke khorok saborok obohai photo video viral ungmani yagulo bo obohai tongmungrokno yakari phano mano eba bo songsar phanang khai mano hinke nung obohai video kesam no haini hai tausa viral khlainani hini wansok pikan ke bini songsaro phanang je kono problem phai mano eba bo obohai samang hamya no yakar mani yagulo bo haini hai tausa viral ungpikan ke bo je kono problem phai mano bini laibo aboni bagi norokno koinai norok obohai kesam video rokno bo tas namdi haini hai tausa number 2 hinke nung obohai video rokok huk sitra saya karibo videos namai mano tamoni hinke boto saya khaika nung khaika bad nung bo videos nam taniwo obohai ke kok hamya sawi videos nam khainke bo nono chajai ungui mano hinke bo nono je kuno mungsa khlai taniwo eba bo nono je kuno cash phan khlai kainke nini taniwo right tong rungnajar aboni bagai khuk kaham bai videos namdi point to point kok sadi social message ready number 3 ingka jeng din paikan ke nung obai photo video viral ungmani to jeng nuguini tongo phiaba norok videos namya ko sani o photo eba video real de fake de edit khajate abono norok kaham ke cheri nai thai klaigo te o photo video ni bisingni real story tamo abono bo norok kaham ke sinan nango tamon hinke jeng kwbangma jaga rogo bo nugui mano je real life manjakmani kok alada social media viral ungmani kok alada aboni bagai norokno koinai norok kaham ke bujiwei saiman mani yagulono obohai video rokno snam kanke belai khenuk janai tei kaisa jottoni sai nangkukmani kok hinke nung obohai khlaigi videos nangai views tei subscriber to mannai nung haifano nung ekdino jingjalok laigi thangpro hinke nini logeo kebo bachana kri ingui thangnai nini subscriber to nini video no naigi nini channel no kuchu karonani simise mano je dino nung jingjalok laigi thangnai apro nini subscriber rok nini video no naigi naitok sokar dara hnai comment khainai rok apro nung jingjalok laigi tongpro nini bagai basa phainai de abono nung kisa one sogui naidi bayap song abona ang norokno sanani musugo baksa borok obohai fake viral videos namuibo borok ni career no nosto khaina bagai videos namui tongo aboni bag ang norokno koinai norok borok no nugui borok no srungi obohai video rok tas namdi tei kaisa kok ang takukno bo sanani musugo ang kaisa video go nono nini style bai khenong samani 2 lakh views 50,000 subscriber complete ingkhain keno ang nini photo no edit khaigai viral photo tubui phainai hnai o kokno khnagai nang amsike nung wana jakha Facebook te YouTube rogo phaigai message ro comment ro khlai tong phaigo nung bai malai di nung boro jagani rok hnai hinke nung bo nini jagao khlai bino one sogui nai di nung bini bagai amsike nang hamya videos namui tongo hinke baike busuk bo lachi mungmanai tona baike busuk bo kirui tongkhana aboni bagai ang jotono koinai obohai je videos namui tongnai rokno please norok videos namnai hinke kaham ke one sogui videos nam thai klaigo tabok nung hothat khlaigai kaham videos namui mane angi tongkhanke time ready koyak mas videos nam yakare gap ruwei nini favorite youtuber bahai ke videos nam abono follow khaidi nung kaham videos nam khanke nini mungbo kuchugo kanai tei chini tiprasani mungbo kuchugo kanai abono bayap song kaisa norokno chikon tete kok kchar mung rohormani tei norok obahai videos nam nai hinui one sogui tongkhanke kaham khlaigai point to point kok sanani rungnani nangnai abono bayap song tinini video go amsike nung palisnai norok tabok jaratei sanai kokborok channel no subscribe khlaiya ko tongke subscribe khlairdi phading ka hani hoite oisa next video hani malai lifisnai